Iha situasaun COVID-19, estudante asesu liuhusi online, maibé sai dezafiu ba ema defisiénsia labele asesu. Preokupasaun ne'e hato'o husi Domingos Talo Mau dos Santos, hanesan diretór Fundasaun Ahisaun ba STL iha nia knaar fatin Fatuhada. Haree katak buat ida prosesu online, dan eskola online itu kan ita haree katak ne'e sai hanesan dezafiu boot ida ba ita. Se liuliu maluk sira ho defisiénsia. Nia dehan, durante iha ámbitu pandemia COVID-19, halo estudante sira eskola via online, maibé programa ne'e difikulta tebes ba maluk ho defisiénsia. Nia lamenta, sira defisiente hanesan matan, tilun, susar tebes atu asesu ba aulas online. Iha sorin seluk, Aguida Mendonça da Conceição, hanesan estudante husi Institutu Siénsia Relijiozu Lahani, husi Fakuldade Edukasaun hateten, relasiona ho aula online, susar ba maluk defisiénsia matan ho tilun atu asesu. Problema ba iha eskola online mak hanesan, dala ruma ne'e jaringan la di'ak, dala ruma ne'e inan-aman haruka osan tarde, i dala ruma mós hanesan ita estudante stress, tanba saida, ita iha eskola, ita bá hasoru diretamente profesór ou profesora, ita komprende liu duké iha online. Jacinta Siqueira, Madalena Horta, STL News.